Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ архайдтой сӕрмагонд ахуырты Дур-Дуры. Ӕдӕппӕтӕй дзы архайдтой 95 адӕймаджы ӕмӕ техникӕйы 16 иуӕджы. Сӕрмагонд къамис ӕмбырды ахуыртӕн скодтой хатдзӕгтӕ. Цавӕртӕ сты, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры рӕстӕг адӕм аирвӕзын кӕнын. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕн ахӕм хӕслӕвӕрдимӕ цыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ Дур-Дуры. Ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ рацыд ламидон. Архайын райдыдтой райсом 6 сахатыл. Проводятся мероприятия. Сезоны уавӕртыл ӕнцайгӕйӕ саразӕм ахӕм ахуыртӕ. Ацӕуынц пъланмӕ гӕсгӕ. Зӕгъӕм, ацы рӕстӕг сарӕх вӕййынц зынгсирвӕзтытӕ кӕнӕ донивылдтытӕ. Уый тыххӕй та кӕдфӕнды дӕр хъуамӕ уӕм цӕттӕ. Тросы ххуысӕй ирвӕзынгӕнджытӕ адӕм ракӕнынц ӕдасдӕр бынатмӕ. Йӕ кӕрӕттӕ йын бабӕттынц бӕлӕсты, уый фӕстӕ ирвӕзынгӕнӕг ацӕуы, фыдбылызы чи бахауд, уыцы адӕймагмӕ. Уӕдмӕ бынатмӕ бахӕццӕ вӕййынц кинологтӕ дӕр. Ахуыргонд куыйтимӕ бакусынц бынаты. Ацы ахуырты, куыд ӕмбӕлы, афтӕ тагъд схӕццӕ сты медицинон ӕххуысы специалисттӕ ӕмӕ зынгхуыссынгӕнджытӕ дӕр. Рупоры руаджы бынӕттон цӕрджытӕн фехъусын кодтой фыдбылызы тыххӕй. Уый фӕстӕ сӕ рӕстӕгмӕ автобусӕй аластой ӕдас бынатмӕ. Сегодняшняя тренировка. Дур-Дуры цы ахуыртӕ ацыдысты, уыдон сты тынг ахсджиаг. Ирвӕзынгӕнджыты ахӕм арӕхстдзинӕдтӕ тынг бахъӕуынц донивылдтыты рӕстӕг. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ацы бонты Транскамы фӕндагыл рацыдысты ламидӕттӕ. Уый тыххӕй ахӕм ахуыртӕ аразын хъӕуы арӕхдӕр. Ахуыртӕ цыдысты 12 сахаты, архайдтой дзы 95 адӕймаджы ӕмӕ техникӕйы 16 иуӕджы. Кӕронмӕ куы рхӕццӕ сты, уӕд сарӕзтой сӕрмагонд къамисы ӕмбырд. Ахуыртӕн скодтой хатдзӕгтӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады разамынд фӕнысан кодта, хӕслӕвӕрдтӕ кӕй сӕххӕст кодтой ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл, уый. Пелиты Сабинӕ, Дзагурты Батрадз, Ирыстоны хабӕрттӕ.